Anyang laki din! Anyat ko na, ni Vilma. Ada sa bali alalaki iti biyag na, ludeng. Ay nawon na, day tatipod no. Agasam, agsinsin-narak da kano ija ili tunggal malpas ti trabaho da. Anya, asino mat tinakadamagam iti day da. Ay nanana, amumatan dito'y lugar tayo. Agkaywara ti chismosa. Ado tinakakita kadakwada. Anya, ay, sayat at talaga day ja, Vilma. Dila tamapnag kinilakay na. Agindadalos nga agsasao. Ngam isumat ti adasan anasayat nga aramid na. Ay na. Una yun aya. At dalang aruden lang nila kay na. Ngam agsapol pa ilaang iti sa bali ti awanan baen. Nakapulis ka. Sa di naman iti papanam. Ay, mapanak man ijayan ni bakla. Mapan ka man ijayan. Agmalmalam kayo lang agmarmarites. Di ka kaaglaba. Tanaurnong man iti moreng. Pumanagna ka. Ay, nalaki din nila kay aya. Aglabaak ka din ton bigat. Adaw ti mabalim mong aramidin dito'y balay ludeng. San lang aglaba. Kita man taglawlaw tayo. Nakasamsamakay. Di ka pa makadalos may. Naina, nagado nga imbagamon. Ay, di ta ka man langan. Nagbara lang aro doon ti panawon. Baon ka pa ilang nga baon. Oh, Luding, adda ka? Ay, wen mare. Imayak ta nagbaray jabalay. Naimbag dito'y ayan yo. Tapresko ti angin. Ay, katuan Katno kayat mo ti presko nga angin, agmula kamat nga minti kayo, iti aglawlaw ti balayo. Iti kasta, at damat ti malangab mo a presko nga angin. Anyakit nga agmula nga ibagbagam mo. Matayak tumalangan. Di pa'y dimakkel ti kayo nga imulak no bilang. Anya? Hay, ti ko namkit ne, sadot mula day ta. Day ta lang amin agmarmaritas ti amom. Kat? Anya manan ti umay mo imarites? Amok nga adda manan imet mo, abalita. Ay, syempre, adda talaga. Amom ka din ni Vilma. Adda ka no lalaki na. Ha? Ni Vilma nga asawa ni Manong Michael? Asino pa'y kumatis sayat a Vilma dito'y ayan tayo ngay no saan nga iso? Anya? Ay kat, asino ay matilalaki na? Jak amo no asino. Basta nadamag ko nga adda ka no lalaki na. Agsinsin-narak da ka no kalpasan ti trabaho na ija ilay. What? Ay, apo Inusar na ang aro ti kinapintas na. Tapno mga lilaw iti sa bali a lalaki. Anya lagit din aya. Nakaluto akaw. Nangang kami pa yan kadagiti ubeng. Ngam itakalaan. Aya? Aya, kulang pa lang. Kas kalamangin insulto. Oh. Nagawid ak lang arudan at dapay lang ang reklamo. Agreklamo ka ano sa anak ang nagawid. Anya? Ay kayo naturo ka kumayain na. Ha? Unay dahil tanan nakimaritis mo. Abutin pa tirabe. Oh. Ay, sumardeng ka man, Brando. Nabanugak. Sumanao ka pa ilaang. Apay siya, nagapuwa ka jay bangkag. Sana kaya nabanaw. Maala, uston! Ada ka dinabati yung amakan. Mabisi na. Bakit? Narabian ka? Wala kay. Napan kami pa'y ngamin kin ni Vilma ijay ayan timay sa ako marini. Gimatang kami iti chili oil alako na. Imbag lang nga irisel mi man. Kasta aya. Ay katuan ala. Mangan kamatan. Imuna kamin anangan kadagiti ubing. Tadidakan na uray. Nangan kayon, sapay gimatangak iti sidaan. Kat, si daan tayo na inton bigat. Wala, iref ko nga rod iti sidaan. Mga nakon, tama ka inanaak matang. Kanayon matang nagkuyog da Vilma ka ni Brenda. Aha, siguro, naalyan matan ni Brenda iti aramid da dya a Vilma. Ha?
Anyat kayat mo asawan, sigurado nga damatan sa bali a lalaki iti biyag day dya a babae. Kitaan nyo mamati pa nagpurpurmana no rumwar. Atiw na pa iti babae a babayadan. Naka-make-up, kas kada naka-earrings iti nagdadakkel. Anya! Ay! Isuksukat na ni Carlito. Sinorwan ni Vilma ni Brenda nga aglalaki no kasta. Ay! O na yan day dya a Vilma. Bad influence iti kadwa na babae. Ay na, nagmayat lakit din ti agtibab iti sungo aya. Awanan bain at talaga day jay aluding. Ne. Apayan bakit? Agong unget ka mata si Mangpay. Ay na, day jay aluding ah. Nuan niya laditan ti imarmarites na. Awan mo't pamaneknek na. Di lang nga tamabutang ang maidarom ti awanan bain at chismosa. Amumatan ti ugali day jay a babae. Naglaing nga agarami diti istorya. Ay no, jak makapagtepel. Sugudak ijay balayda. Uray adda nila kay na. Jak mabutang kunak tumag. Apay aya, anya nga min tinapan naman ng imarmarites. Agasam, adu kanupay ti gumatgatang ijay tersena ni Bakit Magda. Ibagbaga na kano nga adda lalaki ni Kumari Vilma. Tidakis na, inramraman na, adda kanumot lalaki, inakaran na kano ni Vilma. Anya? Ay. Nagalasan nga istorya dayta. Ay matibab ko talaga ti subsub day di babae. Masabat ko lang. Ala, bayamon bakit? Tinapatag, saan apod no dagiti imbagbagana? Ngam nakababain ka dagiti tattao anak ang ngaglakay. Jak maaklon timbaga na, gaputawan mo't dakas nga aramida. Oy, girl! Mabuti at nagparang ka dito sa bahay ko. Wen, imayak tamaboring nga kay Jabalay. Apay, adda ka di maritis mo? Awan, kaya't ko lang nga maamuam. Akas na unay ti pungtot ni Brenda kan ka. Ha? Taapay ka no? Apay adamagan pa'y laeng, Kat amumet dagiti imbagbagami di tersena ni Bakit Magda nga damat lalaki na. Ay na, dahil tati pagungungtan na, ay kat nagilti iso ang makaungat. Ha? Tapno ibagakmatken ka, sa anak amabutang kwa na. Di ure pa agginubal kami, di igit ti kalsada, sa anak amabutang kunakmanan. Oh! Ang mga nukon ko nam lang dayta, ngam takrot kamat gayam. Di oray ingkaya ba ni damat lang? Awan tiluding atakrot kunaktumat. Ay nalakay, kita man da ito'y viral a video dito'y Facebook ita. Kita Ha? Anya day tayo? kita da ito'y naglak na nakabutbutang. Naglak! Wen, dagito'y dua, saan da ka nung agasawa, adala ang relasyon da. Ay na, apo ka aryak akitaan. Naglak, kasanupay nga da ito ita, nakababa no ipanda iti ospital. Makapaalak matanda gito'y. Nya? Makarik na kumamat ng dabil maka ni Brenda. Day tala aglalaki ti amuda. Day damabutang nga ang mga no aglakmat. Ay, nakabutbutang nga talaga daytoy lakay. Iso arumbang nga agbutang matan dagiti adda aramid na akas ka dagiti kaaruba. Lakay, nabuyam ka di viral video ita iti Facebook. Jay ka di naglak ti bagbagam bakit? Una, nabuyak day jay. Kaasi damit. Un nga rod, kaasi da talaga. Tunggal ago penak iti Facebook, iso ti makita. Uray siyak. Isu lang nga isu ti lumabas. Anya nga tatikos na day dyan, no apay mo't anaglak. I-search mo man iti Google bakit? Tauray siyak. Jak matlaan mo. Apaw! Kastaan, di ba nagkatkatawa?
Kasla ka ni busana ng tilubong. Kasla saan ka na makakatawa itong bigat. Hoy! Apay aya, anyat kat katawaam. Ito'y manay, kita Anya? Paragan ka, nakakatkatawa day ta viral anaglak. Saan ma? Gamti pa kaalakak. Da Brenda ka ni Vilma. Ha? Sapay la ko matamang rik na damutan adwa. Nga med, day tala aglalaki ti araramiden da. Ah. Anya nga tamad no isuda ti aglak. Sakit ag-viral. Ay sus, nagalasan ngay. Sumikat da lang araw da din na oras. What? Oy, da kayo akaruba. Analay nga aglalaki. Aglakan, dagiti daduma. Ang mga no da kayo matan ti sumarunaw. Hoy! Anya ka din day tang ibagbagam. Ang mga numangag da ka. Agbirbiro ka lay ti kaapam kunakman ludeng. Saya tay may ka dito'y tirsinak si kabran daw. Apay aya nana. Nagagkudya ipukpukaw ni Ludeng itay laang. Ha? Magbaga ang mama ni Bakamaw. Day talag birbirok iti apat yar aramiden na. Nana? Maranaan to lang ata ni Ludeng timang tibab iti subsub na ta makita. Kanayon nga umay dito'y nga umay agchismis nga paspasurutak latan Bagbaga mga kanayon nana. Talaga nga isunsamit ito ugali na. Tunggal baga. Siyak pa lang miti pagbalinan na dakas. Ibagam kwa na. Saan anasaya at dyan nga aramiden na. Nang runa no awamot pamanagnak na nga dalalaki da Vilma ni Brenda. Ay no idarumda nga ta. Ada nga ta maaramidan na. Anya kamutim bakit? Panunutom kumamit at ipakaybabay nam no bilang laing. Salbagari day. Ne, anya ka din day nga ibagbagam. Adanag ko na kanyak. At ila kan ipukpukaw mo dita karuba. Oh, Asino man ang tinagsanga at idila na nga nagkunakan ka iti dayta? ay di mon saludsudem pay. Ay na, pangasim man ludeng. Baliwan man dita nga ugalin. Di mon orayan nga damang tibab dita subsub maw. Oh, Asino kumamat timang tibab kanya? Ada ka di mat naturad ang mga ramid iti dayta kanya? Awan, Brando! Awan! anya. Mabot ang amin dagiti kukumarik kanyak. Ang mga nupampanunutam ani Vilma wano ni Brenda. Oho, isodan to pa'y titibabag tagnakam da. Day tala aglalaki ti amuda. Apay, adda pa managnag mo aya. Ala ano, di mo kati mabagbagaan. Makamu ka para makita. Anya, saan ka ngagtrabaho intun bigat? Kunang bakit? Saan lakay? Sa anak nga agtrabaho, tainakman kasarita ni Luding. Talaga asaan pa'y anagsarsar deng tingiwat na angaw-ngaw. Ah, Uray la ipukpukaw na iti kaadwan ti istorya nga inararamid na. unay matanda di aluding aya. Anya la unay ti maalala na iti panagar-aramid na iti istorya. Ay sus, into no naranaan na da tao nga awan pasensya na. Jack lamon. Talaga amaranaan na. Payman day dya babae, siyak man timangtad iti pagnakman na. Ha? Ay, kat ala, no anya ti amom apagnakman na. Arami daw, ngam di mo labsang tanarigatan. Naglablabas ang nagar-aramid iti istoryana. Labsak mo ti aramidak kankwana. Anya? Ha? Para makita. Apat isapsapulin na ka. Payman. Adda ka no nang idanon kanila kay ko. Nga uray ko la ka no impukpuk ti aramid da Brenda ka ni Vilma. Ay naapo aya. Di da pa'y aglak tapno agnakam da. Ha? Apaw? Una yan, day tapa nagkatkatawa. Ha? Nay, apa yan? Ay, sasos, naglakmat ta pangamon. Ay, karo ba? Tulong! Niluding naglak ti pangana. Ay na! Nagmayat man ti isusungad ko. Ah? Apag isumat ang naglak
ti pangana day ta babae. Ay na, Brenda pa nga asim. Tulungan ako ma, itaray ta nilo din iti hospital. Ang mga nusaanan nga agsublipay ti pangana, naglakmatan. Ipantapay laang iti ospital. Ay saanan? Kastoy laangan. Ay sus, apay at inong pamatan. Maminsan pay. Ay sus. Day tatirungan ka. Anya ti bagbagam. Di kami pa'y laaglak kadagiti lalaki mi. Salbag ka. Sapay lakuma. Tagnanayo nanday ta panaglak ti pangam. Chismosa ka. Ay na, kung naglakit din no saanan nga agsubli tinaglak apang. Agyaman ka. Gapu ta nagsubli ti pangam. Gapu iti panangtong pakken ka. Brenda. Anya, ibagam lang. No kayat mo pa'y nga aglak day ta pangam. Tatong paan ka iti kasta unay. Saanan, Brenda? Pakawanan na kumaiti panangis istorya kada kayo ka ni Vilma. Anya apakawanin nga ibagbagam. Tungpaan ka pa'y kitdia. Tapno mariknam, isaan mo pa'y anarikrik na. Oh, aday ta, ibagbagam adi kam pa'y laaglak iti lalakik. No asino man day ta nga ibagbagam alalakik. Ha? Salbag kakit di. Brenda, gusto ko mamatan na. Dila ko man nagsubli day tapangam. Isula ko man tinaglak nga agnanayon. Iti kasta, mapukaw titismo sa dito lugar tayo. Salbag ka! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan, dito'y drama tayaw, Anya Laki Jane. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay Parang Tarabay. Anya Laki Jane. Lakay. Bantayan man day ta impritok abangus di talamisaan. Ang mga nukalungan di pusa. Wen, nagluto ka lang tamangan tayon. Saan pa'y anagburak dito lut-lutwak ka na tang? Siyak ti makamaw, di ka madanagan. Ha? Ay, lakay dyan nagdak ka na pusa! Igoy-goyod ng tiipos ti prito abangus! Nagluko na pusa. Ayun lang tayo, walis. Ay na, darasam ana itarayin ng tibangus! Amang pangbasibas ko. Nangyay kabila maya. Ay, awanan Nakatarayin dyan pusa! Intarayin ng dyan ipos tibangus! Akin pusa ay aday jay. Kawan ba pusa dito balay? Pusa dagiti karuma Ay, no! Ay, di na ko silapan Ay, kasano? Kunakmat ngamin abantayam dyan bangus! Hanggang sa bali mo tiyar aramidam! Ay, tumaniks kamot dita! Basol ko manayin. Kat, asino nga ro, takim basol! Jay pusa nga kakalong Saggay sa takuma iti sidaan. Kukwak ti ulo. Kan sidaam jay ipos. Ngam gapu tabi na ibay am nga intaray jay pusa jay ipos. Awan ti sidaam. Ay, marurudak iti day jay pusa. Di tadakkel abalay ti paggapgapuan na kat. Iso apat tsak apusa daday jay. Apay abay anda ay nga umalati kut amuda nga kakalong. Kat, apay nga roday tawalis nga igam mo. Ay inak ko mabirukon day ta pusa, wano tuntunak ti akin ko ka. Tay bagak nga ikulong da. Tuntunong pala ang kat di ta nga rodakkel abalay ti paggapgapuan na. Pasol day ta pusa, no apay adigulaangin ti sidaag. Madam, Oh, apay. adain sangpot ni Mau-Mau nga ipos ti bangos. Ay katnapan manen nagkalung Ay, makin balay nga tatinapan naman ang nagkalungan. Nagado ababalay dito Malas da, intaray ni Mau-Mau ti sidaan da.
Nasaya at matkit di, tapno saanan ang masapol nga igatangan iti cat food. Sa bagay, matkit di Anya, ma'am, ikulong ko ka din. Ay saan? Bye-bye am. Saan mo nga ikulong? Mapanak man kit di ag-exercise ideruar. Kalyawon da ka, nagiti aglabas. Nagsiksik kay tinay takawas mo, ma'am. Shorts kan sando ko naman. Ay naabay am ida, balo akmetan. Makita ka la pusa, basibasan ka. 1, 2, Nagsiksin ti agig exercise. 1, Di ka roba minsa mo dito abalo. 2, Si Mixi mo tay. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh, apay, anya ti masapul mo? Nakita na kon. Ay, akwa, awan. Deborah tinagan ko. Apay, nalipatam. Ay, di bura. Kaslasaan mo't akasta tinagan mo, idi si bibiyag pa'y nila kay mo. Deb tinagan ko, idi. Ngam gaputa kayat ko nga agbalin akas kaseksi kanyak tinagan ko. Inaramid ko a Deborah. Ay, kasta, di bura. Adda H ijay udi na. Ay, kasta gayam. Ibalikas mo, Deborah. Deborah. Kasjay. Ala, umunag ka. Tao may kagkape. Ay, adabirbiro ko kit apusa. Mala, umunag ka kit din. Lukatam day tagit. Tao may muraman ang jen na ingal akapeme. Ay, apiki din asan. Kaya nakasiksiksi ka. Di makal mo basit ti balayo ko nila kay Mau. Inaramat ko di pension nila kay ko. Isuday ta di pusa birbiro ka. Agbirbiro kay ti pusa. Wine. Iso anak kaigam ka iti walis. Ano kinalong na ta si daan mi abangos. No kasta, ijay balayo tinaggapuan jay bangos nga intaray day tapo sa mi. Ha? Nakita kat jay maid ko. Kaya't mun samot abasibasan day tapusak. Ay, saan? Apay abasibasa ka. Nakasiksik ti akin kukwa. O sige, mabit lang nga rida. Itimplaan ka iti kape. Uno, agistoryata pa'y. Mabit lang ta itimplaan ka iti kape. Tagistoryata man. Nagistorya kami ka now. Ay, kasano ngayon ni bakit kung agurura iji balay? Kat, nabiro kam dya pusa. Di tamo ilagayam ti ayan na nay. Nay, inananong nga eh. Binasibas ko Oh, kasla saan mo't anaan ano dahi ti walis a pinagbasibas mo? Ay, matay mo't ano pigsaak. Saan siguro ngagsublipay dito yung balay dahi jay a pusa? Ay, win. Takabuteng na kon. Ay, isukat adyak kayat tagtarakon iti pusa. Takas jay nga rod, agkalong. Ay, agpadata bakit? Diyak kayat ti mangalong apusa. Nasaya at mo't no binasibas mo. Saan nakita dya akin kukwa ti panang basibas mo? Ay, awan nakakita. Sigurado ka, oh? Ang mga nuumay dito ay kat pagsasawan na ta. Sana mapasamak na ita. Ingka ka aglutom. Tanya ti aramidam. Ay, kwa. Ay, adaman tiksak akong parek. Kumpari nga rod ti teksam saan ako mare? Wen, kumpare. Naglawag ako nakakumpare. Meow! Meow! Hay, mau, ayan mau. Ma'am, awan mo't ni mau kat ne, rabiin. Ay napan man siguro nagkalungan Ay, adan tumanan umay agreklamo dito'y balay, kaslay din na minsan. Imay ni JR, di asawa ni Nora di takaruba. Wan, imay nga agpayso kat adda awit na awalis apang basibas na kumaiti pusak. Ngam di namit binasibas. Ay, wala, tada ka.
Nakita na day ta kinasiksiyaw, madam. Nagbaliwan ati panunot na. Iso abay amlaeng ama panagkalong ni Maumaw. Saan mun abiruken? Ne, rabiin. Ang makitetext ka pa ilaang. Asino ayati kacachat mo? Ay, maturog ka man. Kumparik ti kachat ko. Kitakman? Maturugan ko naknay. Di mo kaya't nga ipakita kanyak, Ay, babaim siguro day takachat mo niya. Anya, babae nga bagbagam. Ne, adagkal kalong ije kusina. Ay, dayjay samot tay pusa da di tabanger. Ay, inkakitaan. Ay, way, inak kita ay. Kunak man no binasibas mo day apusa. Nablun sa pa iti pinang basibas ko. Agam na, nakaungar man ay. Ay, Ala, inkangarod kitaan. Ibusen na dyan lutok asidaan ana ay parabaw ije lamisaan. sa pailitson siya dayjay. Ay, sus. Sus. Kinalungnan dyan si daan. Ay, partakam inkakitaan. Umunag ka, JR. Ay, jay po sayo. Kinalong na di si Dan Malitson. Sapay na gado. No kayat mo, sukata. Sukatam? Katuan, ala, umunag ka. Adda dito'y aya di pusam nga kakalaw. Adda ditoy. Iso nga umunag ka. Ha? Ay na. Aldaw matgaya man. Ay, nay, ayan nga nilakay ko. Awan mat dito'y abay ko. Nasa pangataan nagrein. Ison sa dya aglut-luto ijay kusina. Nakman kitaan. Nay, itaman pa'y nagsapa ka nakareeng lakay. Ay, Kan, first time asi ka tinagluto. good husband ko naman. Nagturugam idirabi Medyo silid ta. Sa di no kumapay mo ti sa bali a pagturuga mo. Kaslaawan kamay. Kanya laki din. Taga-inop ka man ako nakon. Ayan nga dya imparabaw ko alityon dito lamisaan idirabi Kinalong nga ron ti pusa da bangir. Kunak man no idibimangon ka kat binasibas mo day dya apusa. Eh, sinurot ko pa ijerwar Kat, nasurutam. Saan nga ron? Inaksamot ka sa rita dya akin kukwa. Ni, kanya ko maibagam ngay. Ay kat ikulong da adya pusa da. Taperhuisya mo't ipapaay na. Sakto latan ti mapan. Sige ang awan mo ti mapaspasamak, no si ka ti mapan makisarita. Agsubli mo't latta nga agkalong day dya apusa. Ay, isungarod ang mapanak to manon makisarita. Siyak ti makamu dito a problema. Sige. Lut-lutwak asidaan ti kalkalungan na. Ay, marwaman Ay na, relax ka laeng. Siyak ti makamu. Saan mo nga itulbek day taridang? Taapay, ma'am. Delikado dagiti umay agtakaw. Ken, rumwar manan ni Maumaw. Mapanagkalong. Nakababay no adamanen kaarubang umay agireklamo ken kuana. Ala, itad mo kanyak jay tulbek, tasyak ti makam mo. Adtoy, madam. Dayto jay tulbak ti gate. Ken daytoy mati aglatlati atulbak ti main door. Sige, ingkan maturog. Nagsapa pa'y laang, madam. Kaya't ko pa'y mati agbuya iti tibig. Ning ka ni jay silad mo, agdengeg kalangan iti radyo. Saan aya, naasam kay ti drama? Wan, madam. Agdengeg aklaangan iti radyo. Tapno saan ang makalong dahito yung karni ti baka anaba ti asidaan. Ikabil ko laangan dito yung ref.
Sakti makamaw, no adan tumanan di pusa nga kalong. Ay, awan mo't timar aramid mo. Ag subli-subli mo't latajay pusa nga agkakalong. Iso nga eref ko laangan day tinabati asidaan. Ipapudot laangan inton bigat. Kung muna ako na maturog. Sige, saan kan nga ag-text Na, Jak kayat ti madisturbo gapo itilawag day ta silpon mo iti pan naturog ko. wen, di ako nag-text. Nakaturog ni Bakay. Mayat ti turog na ita. Taawanan ti agkalong. Ken awanan ti kalungan di pusa si daan. Tanakalip. Anya day dyan nga une? Saan mo't anatin nag-akaldero? Kaslan na lukatan ari daw. Awan nila kay ko. Dito'y abay ko. Inakman kita ni dyan kusina. Ay, talaga asabalin ti agparparik na kanya ka. Nalukatan tiri daw dito kusina. Sino nga'y tiri mo ara? Diyan nga tapusa. Kita man. Nilakay ko man. Nakapuraw at t-shirt. Kan nakapadyama. Ay, sa dino ti papanan na. Ay, surutak man ti salbag. Umay ka agkalong. Iso adya kon inlak day taridang. Ala, umunag ko. Adda ka di dito di pusa yaw. Awan ditoy. Ngam siyak yada ditoy. Meow. Uy, nagmayat adang ganti pa nagmiyaw mo Meow. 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 Apay agoy udam natin ti t-shirt ko. Sa dino ti papalanta. Good. Iday na panantamot na ang idirabi ang kun idi namin sa narabi. Nini. Anya day jay a klase ti miyaw. Tapos lama ka umungay. Ay. Si kakayam tagkalkalong salbag ka! Anay. Di nakakapuran iti walis nagsakit. Kakalong! Anay, kung namanay gusto. Ay, iyawid mo day ta asawam. Saan ka dito'y balay ko ti pagapaan nyo? Anay, ibatam day takwilyo na. Anay, ta t-shirt ko tani mapisang. Naglawa lang harutan. Si kamot gayam tagkakalong bang apasibasan. Ginargari na aron ni Dibura. Kat, nagpagargari kamat. Day jay apusa nga kakalong. Mapanmanan iji balay. Ay, awan bibiyang ko iti dayjay apusa. Ha? Sikat ti pakibiyangak. Naminsan lang, mate. Anya kalakit din? Nasawaan kan? Ngam addala ang babae anang gargari kan ka? Nagmayat kamutan o dagang? Ay, aging kakadit aglawag, asir mo nanak. Makatawan ang makangag kakanyak iti sirmon. Ay, sus. Ay, saan ang makatawan? Ah, May mayat sa nutong palbiyag kat makangag kakanyak iti sirmon. nagpaot ang asir mo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Mapanam ka di andoy. Ket inak-agar man ang ananang tanay. Makas asawa ko. Ay naandoy aya. Sakbay nga aggaget ka nga agarum. Aggaget ka pa'y nga umuna nga agtrabaho Ninanang mo.
So manao kayo manan ako na akon. Agtal na kayo pa man. Takunada amalas ti sumanaon o agrobrobot ti tao. Anya, ay adula amin dayta. Kahit husto mo ti bagbagak. Anya ngay nga raw ti ipakanmunto iti pamilyam no di kag trabaho. Gumagitak to ng trabaho, intun maasawak ti babae ngay ayatag na lang. Pag triplyak pa'y tagagat Anya, Wala na. Uray po utin nyo dayta. ay ti salbag. Saan nakasungbatan ti ararmem, gaputaan muna asadot ka. Sungbatan naktuday dyan nanang. Think positive. Mariknak kaya ayatin nak makidi. Ay naandoy, jay laeng adda kurkurang na ti agayat ken ka. Ang nilaki din ni nanang aya. Awan at talaga ti bilibyo kanyang anak yaw. Kasano nga men, nakarit ka nga agarem, ngem di ka met agalisto nga trabaho. Asino met nga iti limpyo abalasang ang mga yat iti sadot. Triplyak to tagagat na dandot ti pamilyak nanang. Aldaw man kinrabi, agtrabawak to. Anya, Gayso mo nanang. Amuyon ti kad kosoy iti imbakang nga uray rabi kag trabawak. ay salbag, jak ammo ti sawaken ka andoy. Mala, panahon ko pa nanang. Tama nga numapukaw ti banglo ti perfume ko. No pabayagag pa ti makisarita kada kayo. Anya, Oh, paray. Papanong ka tay? Nakapurma ka man. Agasumdat nga eh. Naka-leader bouts. Kan nakakubuhat ka ba eh. Kastaunay ti apo. Nagbanglo ka. Makaulaw, Pards. Si Kamot, Pards. Anya makaulaw ti babanglo. Kat no aficionado na ito. Ay, mapan ko arman niya kursunada kabalasang, Pards. Ha? Anya? Mapan ka galing ti balasan. Kit kasta ti lang, Pards. Abay, Pards. Adda ka diti mati dito suot ko. Ay, unay ka na ya, Pards. Kasta unay ti panagpurmam. Ngam nalipatam sa amat ti nagdiramaus kan nagbrasyur ti. Ay na. Urnuso mamma ti bagbagin, Pards. Sakbay ka mapan agalang. Asino ka diti mapan mo arman, Pards? Ni Mandelia, Pards. Anya? Ni Delia tagad di kita kabangiba ka barangay. Wan, Pards. Apay, kasta unay man ang timulagat mo. Ni Delia ti mapan mo arman. Among katay, kasta unay ti kina-istrikto ni nanang na. Anya? No siya, saan nga umumbra da ito strikto? Kan may isa, ni mat Delia ti mapan ko arman. Saan maanin nanang na? Nakapinpintas ka talaga, Delia. Agyaman nak iti pa nga presyar mo iti kinapintas ko manong andoy. Agis-isim ka mo tamang kita kanya. Apay, natairak mo ilakad, Delia. Ha? Apay, naguyak ka mo tayo na aday. Kwa manong, awan, nasa midak laang iti ininom ko adanong. Delia, nakaumaya manay. Gapota umay ko man idarirag to'y napudno ngayat ko ka. Pangaasim ko matasungpatan nak. Ay na, kinunakmeten kan ka. Ikanak itinaan anay apanawan. Tapno pagpanunutak pa'y day taabanag. Wawan, makasasawa nga minang, Delia. No bilang agasawa ta, andoy. Adda ka diti pangalaan ta iti pagbiyagan ta? Ayun, Delia. Awan ti parikot iti dayta. Nalawat ti bangkag. Source of income is not a problem. Anya? Awan, Delia. Isusumpatan ti panagayat kong. Awan ti pagbabawiyam talaga. Itatawan ti anak ko. Kasarita ka man itinalapat, si kaalalaki. Mabalin na tamad na na. Apay, anya ka diti bagayo? Unay mo tanday ta pa nagsungsungbat mo kanyak. Nalipatam ka de, asyak ti ina ni Delia. Ay na, saan na? Tiyak tupulos malipatan anda kayo ni Lourdes. Nga ina ni Delia nga ayatek iti kastaunay. Aniya, talaga nga awan respeto man niya. Apay andoy, no bilang tagasawa kay ito iti anak ko. Kabaalam ka di matlaang, abyagan. Ne, saan mo't ana tayo na? Tapno damagandak no kabailak abyagan. Na,
Ay, nagalas mo tayo pa nagsungsungbat mo, Andoy. Ti kayat ko asawan. Kat no ada ti source of income mo. Tapno ada pangalaam, iti ipakan mo, iti anak ko no bilang laang. Ay na, sana problema day tanana. Gabutan na lawat ti bangkag may. Oray pa'y nalawat ti bangkag, no saan mo't laang ang mamulaan awan sirbina. Apay, nagagat ka kadimot laang agtrabaho iti bangkag. Ay, nalabos mo't tan. Aniha nalabas? Kahit ko asawan na nalabas sa kinagagat ko. Kat inton agasawa kaminton kinidelya. Triple ag ti kinagagat ko, ngagtrabaho. Nana, promise, cross my heart. Ano kasta nga raw, kayat ko atunggal umay mo sa rungkaran ti anak ko. Laskan, asaan ka nga ima-ima asumangpad. At dati igamuan natang wano prutas. Anya? Oh, sige. No problem, nana. Uliitak ti saludsod ko, Andoy. Nagagat ka kading agtrabaho. Wala na, didak pagdua-duaan. No kaya tiyo, mapandak kitahan a binigat ti garden ko. Aniya? Siguradum lang amangan mat no agpaado lang iti puli ti ammom. Ay, nayon nan anana. Aniya? Kat, kumusta ti panagaram mo? Ay, parikot ko nga rodye inana. Anya, taapay. Nasken ka nung addaawit ko tunggal sa rungkarak ni Delia nana. Mangitedak to kano itinateng kuno prutas. Oh, di mangtad ka, problema ay adayta. Pangalaak kumangay iti-itid ko. Ay kat agmula ka tapno adda ti itad mo. Alangan mo't ngayon kagtakaw. Da kayo umat nga lang. Kasanungay. Sa rungkarak ni Delia inton may sa abigan. Agtubo mo't ay aldagos ti mulak ita. Ay na, si ka talaga Andoy. Ang ampuera ang awanak ko. Nupod no nga agayat ka itiday di Adelia. Naskan asursurwam amin at trabaho. Tano agasawa kayaw. Saan amabalin akastamlaang. Ang mga nubisinum to ti pamilyam. Nanang, magtrabaho ak ngamin. Mabilagak itinid. Kat ang mga nungumisit ti kudil ko. Kat ang mga iso ti di na pangayatan kanya. Ay naandoy ka talaga. No talaga nga ay ayaten na kaday di Adelia, di na pagbasaran ti itsura. Uray kas kalakangisit ti uging, sungbatan na kalata. Anya? Nakaumay ka man dito balay, pare Carlo. Ada ka di barikot mo? Awan, pars. Umay ka lang awisan. Tama pantay man ni Jayo, yung tayo. Inte agbir. Uno, agdispos parts. Kuha parts. At na kamin papanakita. Sa tino? Ije bangkag mi parts. Ha? Bangkag? Oh, seryoso ka parts? Ay na, one parts. Kaskas daw parts. Sigod matasan ka mapaniwang gagya. Itaman pa ita. Kaya't ngamin ni Nana Lourdes at unggal mapanak ije balayda. Naskan nga damaytid ko natang wano prutas. Iso mapanak man nagmulay ti traum. Anya? Apay, asino ay tarmang? Saan aya ati anak na? Apay ngay apatimit ti inanak. Agdawat pa yan iti dureng. Sana bali aparts. Ano usak lang tagmula-mula. Basta sungbatan nak ni Delia. Mas dawak man iti kabsat ko. Gimagat-matin nga agbangkag. Di kakat maragsakan tagimagatan ni Andoy. Maragsakan ak ananang. Italang ngamin kay. Wino, adan kaayan ayat na. Saan? Ngam agmula ka no itinatengkan prutas. Takayat ti inajay ar-ar mo na.
Nasken nga adda awit na anatengken prutas, tunggal sumarong kar ijay balayda. Anya? Babae lagayam ti mang pagagat king na. Kasanon ton, no paayin ti babae nga armon na, nanang. Saan mo't siguro anak ko? Ngam no kastaman bilang, ay kat awan mabalin Tinapatag kat gimagot ti kabsat mo. Ay na. Ay, yung nyalaki din na yaday nga ayat-ayat. Ay, si kakit di ate agbiro ken iti asawaom. Tapno saan adag iti kagawaam ti asawa ken anak mo. Ay nananang. Addan taw. Saan pa'y ngay ta? Kaputa saan pa'y kano anay anak ti babaya para kanya. Anya! Unay mo tinday tagagit mo, Andoy. Inspirado ka talaga. Wang nga rod anak kaw, amang ano ag sakit ka iti day tangar aramidam. Saan nga agsakit day ta nanang? Strong day ta, gapo ka ni Dilya. Saan ka day, Andoy? Unay na iti kastoy biyag. Ngimisit akmutan. Kitaan nyo mang titangad ko na Ay, unay kan, nung imisit ka, day ta ti pamaneknek anagagat ka. Sandan to, nga minasumbatan ti et ko. Adupay lang amin na kondisyonis da. Ano sa mo na? Apay ngamin nga agayat-ayat ka. Adula amin na ita. Mabiyag ka mulat na uri awan nasawam. Ay nasika mo lito. Nabambanog lang arudan ti kabsat mo. Kasta pa'y laeng mo ti bagbagam. Kung kunak laeng mait, Andoy. Ti kunak, ano sam, tanya ngay nga rod. Kit istrikto ti ina ti ararmo mabalasang. Kanyan mayat. Maragsakan kami, gaputa gimagit ka magnagbangkag. Ni brother mo, sa anak mong asadot kay. Wala yakimbaga asadot ka. Ngamain, nagagit ka mo't amangan. Karo, no naimas ti siday. Malalala, husto daytan. Intayo ka manganan. Ay na, apong. Talaga naglalang to lagi di mula man nateng. Kan nagado nga bunga na. At idok ti bunga lagi ti tarong mo. Adapay pitchay. Adapay aksayuti. Ay wala, Bards. Tinaripado ka nasayad na kita. Nasayad nga ro, ano ka sa Bards? Ay na. Ay kay, mangtid ka mga ro, Bards. Tara, manak mamit ti mulam dahil kay Delia. Nang dahil kay Delia? Kasano, Bards? Saan ka di agawin ti panagay mo kay ni Delia? Kit gimagit ka nga mula-mula. Ay, sika mo, Bards. Ngam panagkunong ka di ka, sumbat anak itan ni Delia. Diyak masigurado, Bards. Ngam adda ti balakat ko king ka. Anya dito, Bards. No, temporary lang ti kinagagit mo. Gaputa, kahit mula nga sumbatan na ka di Delia. Ipirma rin ti mo. Anya? Un paray. Tapno makita dahitan ni Delia. Kaya sumbatan na ka dinoras. Para kang Delia. Ay na, agyaman nak andoy. Nagadumit dagito'y awit mon anat natang. Ay, Delia. Para ka na kayo amin dahita. Agyaman nak manin andoy. Ay na, nagatidog, ken nagkikinis met dagito'y atarong. Anya ka di a variety da ito'y. Nagmaya mo ta, prusa ng titarong. Data jay Calixto a variety titarong, Delia. Nagustuhan ka di mala ang titarong ko? Titarong. Ay, wan andoy, nagustuak na unay. Gaputa paboritok ti tarong. Ay na, agyaman nak adapay sayo ti anayon na. Adapay pichay, adapay okra. Ay, agasam man dagito'y andoy. Ay na, naimbag ta nagustuhan, Delia. Tinaripatok na imbag dagita amulak para kang ka. Kasta ka di. Ay, agyaman nak manin saan kon aparikot ti sidaan mi kininanang. Nagimas dagito'y kat. Nang runa to'y tarong. Ay na, naimas nga iprito. Aywan, Adelia. Aywan,
Kayat mo ka di nga iyalaan ka iti merienda am? Ay, saan Delia? Kalkalpas ko lang nga nagmerinda itay. Delia, damag ko mamanan no. Anya ti maibaga, may papan iti idardarirag kong ayat. At ka di namnamak ka. Saan ka pa amasungbatan, Andoy? Ibagak to inton sumaruno nga iyo umay mo. Alang arot, Delia. Katsapay ko ma. Tapos itibo ti isungbat mo. Agsubliak tumanay. Kat namnamaang. Iyalaan kan tumalan itinatang. Makasawak mata ni tinapinta sa balasang. Yes. Hey, nakaragragsak ka, Mait Andoy. Apay, sinong bata nakakadin ni Delia? Saan? Ngam naibaganan. Ngadda ka nun namnamak ang kuwana. Ne, nasayat nga rod ano kasta? Ang saan ka nga tanga agbalew? Apaman na sungbatan nakater armam? Ni brother mo. Pero manindi da ito yung nagbalayo. Saan at temporaray? Ay, nasayat ang arod no kasta. Kit agurnong ka nga rodin ha. Tapaman nga klunin na ti panagayat mo. Agkasar kayo na dagos. Saan ka di mabalin nga ikabalay kulatan? Inyalaki din na yato kabsat ko. Apay, kasta kalakaya ti panangasawa. Ang ako lang, matay Brad. Si kahamot, siyempre, ikalay sa kao mo na. Angam niya, agtalinaid ko ma, ti kinagagit mo, Andoy. Well, brother, no worries. Ag-triplin to pa iti kinagagit ko kunak nga rodan. Naibaga oras mo, kabsat. Kastamot kan ka, kabsat. Asino da ka, day? Siyak ti ina ni Delia. Di babae nga ar-armon ti anak mo. Kasta ka, day. Apay, adda ka din na aramid ti anak ka, asaan anasaya at kadakayaw. Awan mo't umayak lang sumarungkar. Adda ka din ni Andoy. Napan ijay bangkag na, kabsat. Nagkuyog day ti kabsat na. Nasaya at nga ron no kasta. Kaya't kulang apan kan, no talagaan natang na di ininted na kada kami. Ayun, natang nadagi jay. Sana kun anagmula, nga main ko na nga ison ti agmula. Nasaya at nga ron no kasta. Diyak kaya't ti ulbod kan sa daw. Ay, sobra amot na ito abakit. Ayun, pudno ti imbagbaga na kapsat. Ngamdyak kaya't ti sigurista kan agin lalaing nga abalayan kag. Anya ti kunab? Ay iyawan, kapsat. Mala, umay kakit di tagkapita, kabayatan ti panagin nistoryata. Sa bali mo tayo tao, imay laang tapnupon ka na, no talaga ani Andoy takin mula kadag itinateng nga inawit na. Sigurado ka din na baliwang ang ti ugaling parts. Abay parts, awan ayat mo nagdalok mo kanyak. Saan mo nga ti kasta? Agsigurado ka lang parts. Ay kat ang gagatak ta, nga uray agasawa kami ton ka ni Delia. Triple, tigagit ko kunak nga raw. Very good, ano kasta parts? Talagang sama kas asawa ka na. Ay gawa na, linabsakon ti kalendaryo. Sayang tal daw, bulan, panawon kin. Basta, sa bagay mat kita parts. Ang siya ngay. Akong pa'y napili ka na, di babae nga agad kanyak kay. Ho, ti ko nam git di parts. Awan, timang kahit king ka. Anya! Andoy, agyamanak iti anos mo anaguray iti sungbat ko iti idat-daton mo apanagayat kanyak. Amumit anapod mo ti panagayat ko keng kadilya. Aramidek amin apakaragsakam. Gantong palag amin ngay bagam. Gapo iti dayta, sungbatan kan itamot laeng Andoy. Agpaysa!
Una, ngamsak ba asong batan ka? Kidawak asapay ko ma, ta saan ka agumura kanyak no bilang saan tisong bat ko kan ka? Ikarik na ita Delia. Ay ayatan ka mat andoy. Ah. Yaw! Yes. Ay, pudno ka di tinagag ko Delia. Pudno ka di ngay ayatan lakmait. Saan nga agang angaw andoy? Ay ayatan ka mat. Ang sapay ko ma ta saan ka pulos nga agbaliw, itata sinong batan kan. Ikarik adyak tupulos agbaliw. Siyak tulatan na andoy. Sika talaga. Agangaw ka man ako nakon. May papaniti pa nagayat ko ka. Sa anak nga ang angawa talaga. 100% nga gayatakin ka, Delia. Barnes, at the good news ka. Kat masigurado ka maragsakan ka. Oh, anya nga nita, Barnes. Nakaragag sa kami. Kas kala na nga ba kitiluto? Nangabak ako na talaga, Pards. Jackpot! Ni, anya nga dito, Pards. Ibaga mo na. Nobya kita ni Delia, Pards. Anya? Nobya kita. Seryoso ka di, Pards? One, Pards. Sa anak mo't nga gang awad. Ah! Ay, congrats nga ruta na, Pards. Ay, masaya sa no, agramba tayo. Ah, una. One, Pards. Ngam aginum talaga ni Jabalay. Syakti taya iti arak. Ngam sigamat ti pulutan na. Ni, kunak manong si kaamin, Pards. Ta agram baka kit ngero. Ala, mapantay Jabalay yung. Agram bakta. Gaputa saan kan amabaakan. Ha, nailisi kan iti baak life, Pards. Ay, diskarte nga may hindi ka sa pulan, Pards. Sa bagay, no saan ka nagagait? Amangan mo saan na ka sinumpatan ni Delia? Ah, mayat apa rin. Ay na, tarong kan sayo ti dinawat na duri. Ay na, mayamon tayo Pards. Naimbagit diya ta sana kwarta. Sa bagay mo't kita, Pards. Hoy, agreeing ka man andaw. Oh! Anya kayo mo tinanang. Nag-ibas pa ilag, titurog ko. Mangring kayo. Madamat di tagtagainap ko. Arakop ko kano di Delia. Kinigtot nakit din. Napukaw ko lagit din, di tagtagainap ko. Ay, unay ka nandaw. Amom ka de, tinararamid mo iti kalman, iti bangkag mo. Ne. Apa yun na lang. Adda ka di dakas ngayon naramid ko. Gapoy tinalaos abartek mo iti kalman. Di mon ammo dagiti nararamid mo. Apay aya. Amom ka de tinamay anagmula iti natnatang. Ah, Pinaglalaok mo dagiti mulam iti may sang abot. Kada abot, nagnanayon ti bukal ti pitsay tarong ken mustasa. Kasta ya. Apay asandak alinapdan iti pimanawak dito balay. Kasano alapdan da ka katagpilit ka? Ay nagsayang kalaeng iti similya. Pangalaam ngay iti isagot mo anatang kinidilya. Uray madili pa ilang nanang. Sa nabaling, tas sinungbatan na ako ni Delia. Delia, lo niya ti kunam, agsimpatan. Kunak man, no enjoyan tapay lang ti relasyon ta, kas girlfriend, boyfriend. Saan Delia? Tanay, makasasawa akong. Talaga ka di ang makaasawa kan andoy? Uwan Delia, iso apat gamon ti kayat ko. Tay suman lang ti turong na. Ala, uwanan andoy. Ay na, agyaman Delia. Sa nabalay, di ka bisinoin. Tong palag ti ingkarik idikin ni nanang mo. Nga anya? At riplyak ti kagit ko
Intol agasawa tantaw. Tapno di ka bisin iti sidong ko. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.